Temaşegerê ma yê delal, qezaya Bîngol Genç de mekteba lîsanso verên de yew kreş abi. Kreş de qijî hemwelatîyon xizmet vênenê, talebeyê lîsanso verên zî ena kreş de staj kenê. Mintiqayê Rocvete de xebatî hewl virazîyênî. Çerçewayê xebatonê hewlan de qezaya Bîngol Genç de zî pey destegonê Wezaretê Karê Zerre û pey xeyretonê qeymeqamtîyê qeza yew kreş abî. Kreş de talebeyê hemwelatîyon pîya tehsîl vînênî. Qeymeqamê Genç Abdullah Köklü derheqê kreş de malumat da. İçişleri Bakanlığı Kırsal Dönüşüm Rehabilitasyon Ma na kreş pey destegonê Wezaretê Karî Zerre çerçeweyê projeya rehabilitasyon de akerda. Kreş de talebeyê zenginî û talebeyê ke wezîyeto maddeyê keyonê înon hol nîyo pîya tehsîl vînenî. Îtya eynî wext de yo qismê unîversîte yo. Yo cayo hinayin teyna Bîngol de esto. Ma wazenî pey ina proje vernîya qijonê hemwelatîyonê xo akerî. Midûrê MYO Alaaddin Yüksel zî xebaton û hedefonê kreş ra behs kerd. Ma yo proje başlatmış ke, Kaymakam Bey sağ olsun, proje viraşt KDRP diye program. Uca ra yin destek da, yanî polîsî 600 milyar, 600 hezar eski parayla. Ma zerreyê tefrîşat ke, mekteba ma emsal ma ame îtya, kreş iz ma ame dolayısıyla. Normalde îtya kapasite ma 50-60'ten aşağı yukarı. Yani amaç ma îtya hem darenî ra, fakir aile, ondan sonra muhtaç aile tutum ma, hem de memur. Yani hem ücretli hem de ücretsiz olarak tutum ma îtya nîyo ca. Ma uydunu kaynaştırmış ke inşallah îtya hem eğitim xo gînin. Çünkü eğitim tuto zaf önemli. Kreş ra teyna qijî fayde nêvînênî. Keynayê lîseya meslek zî stajê xo ina kreş de kenê.